Beko di jalan ko. Eh, yo ko padi banyak mulainyo. Ha. Ko padi tumbuak dah. Dah. Ado boreh. Oke, lai. Eh, main suruah mah, Cik. Pang. Alah, pang. Mau malam. Lah, bini awak masak ah. Ade, ade, ade. Wangi ko. Juragan Boreh. Deh, tangah bara kini ko. Boreh abih lo nyo. Ma, dah tadi. Dah. Oh, dah. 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 Eh, lolok, eh. Jago lah, jago. Ni memang buyut je. Toko cuik dah, eh. Ni langsung dah rumah. Boreh abih dek dah, tapi tunggu boreh ka apo tu lah. Mano? Ka iler. Lolok, lolok, eh, baju dah, eh, mandi dah. Konek dah mah, tadi lah kojo lu. Nyak, untung ka bajalan lu lai. Kojo main-main je di lah kodai nya. Eh, pe tumbuak boreh ka iler lu pe lah. Tu. Ndak ado boreh lai? Ndak, labiah tu magic ndak ado, kosong sado situ ah. Hei, hei. Eh, nanti tunggu, nyudah lai. Tunggu, tunggu. Lanjuang lai jalan ini. Tunggu, tunggu. Piti, piti. Tu bali piti apo jo lai? Bali samba. Lah bagi piti ko ah. Samba lado jo tingga lai ah. Tu nan dah makan. Ndak ado masakan deh. Pinggan ndak ado basuah. Tapi dah mamaleh jo karajo dah tu yo. Eh, kok dek tahu urang macam tu juo. Eh, ambiak aia mah, eh, aia. Ado tu aia ni. Anu aia. Ye. Ado. Dak ado aia ni. Ayo tu dah maleh je lah karajo dah ado tu nak. Woi, dah. Tu galon ni lai. Oh, dah japuik aia dia tu ndak lolok kololok je malam. Aia kalau nyopuik. Nunggu dah lu, ka sanu dah mah. Ndak bunuah dah lai. Ayo, macam mana jadi laki ko nak bantuak tu nya dah. Ko pamaleh je di rumah. Ah, kita lah tunggu pada anak tu, nak usah makan di rumah. Iko ka tunggu dah. Eh, yo ko padi banyak mulainyo. Ha. Ko padi tunggu dah. Yo masin mulainyo. Mangan togak siko lai, bala masak samba dah lai. Tapi yo mintak piti ko dah di. Beko piti lah bagi piti potang. Samba samo lado yo bueknyo. Ngaji kalau ndak tu bajopuik je ni. Piti nak bagi nanti yo nyo. Lai dah ji petangnyo. Nak culik lah kawayak lu. Eh, banti lah kan kalau kau nak lagi piti. Tu bangsa so dah mune udah sikit. Iyo, nak mati lah dah kali leh. Piti dah lagi, goreng nak lo batungguak dah. Jo kali apo nasi dia leh samba. Tapi leh, bagi piti. Uit, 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 kasih uit. Piti ajo leh. Ma piti ndak boleh samba di. Eh, piti, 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 piti jo leh ngulu. Kau tinggal lah. Ha. Oh, aku ke dapek deh. Ndak makan dah, sudah mati lah dah dek lenyo ke. Sibuk ke? Ko. Kurang ke? Sibuk lah nyo duit. 20 tu diri. Ma 20 dah tu kacamato dah sebelah macam ni. Oi, kacamato nyak maambiak-ambiak. Oi, yo 1.000 apa? Oi, kau ambiak dah, ambiak dah, dah, piti dah leh. Ah, 2.000 ni. Nak dapek, oh. Oh, lah, tu ni. Ayo, bela, bela, pi tumbuak boreh dulu. Nak banti makan. Ini bini kuri tu dapek. Lagi piti nak banyak tu. Ha, ha, ni, ni, ni. Nunggu taring tadi anjir ni. Cin! Eh, lolok lu. Sorang apo ku, eh? Lolok ni. Baby. Cin! Ni duit ni. Tak biaso keler, ah. Tak payah jadi. Cin! Cin! Eh, bano ni. Iko pakai mulai nyelek kosan urang lu, ah, ni. Pasuo ni. Bagi kue lah. Lah, lah. Sudah ni. Anggota di midang lu. Iko anjing. Dik! Dik! Lupo dah, Dik. Mari, Dik, lu. Ah. Mano bori apo tadi? Apo dah? Oh, lai. Nyo ah tu. Bugitu iko nyo masak kini mak nyo. Tu lai ndak punyo urang lain ko dek tu? Indak, tapi masin rusak lu ah. Yang lain buah ni ado siko icin ni poi lu. Kama urang deh? Dobe dia, tadi lewat kaki Honda tak tersebut leh. Iko lah masjid dah. Tu biko punyo urang deh, nak berang urang deh. Indak ah, tenang lah. Yo, kok nak berang ke udah. Pulang dia masak kini, Wak, ni. Hah? Iko lah duit masak kini. Yo, pilah masak di dalam nasi deh. Ni, bawa ke dalam. Pilah bawa ke. Cek nang ka siapo deh, ka anggota yang lain deh, ko deh. Jadi, keceknyo ko apo yo, baru di karyawan tu lah malalak tu. Itulah, samo jo dah male je deh. Ambil dah. Udah, salah, salah bagi piti, dah, salah. Nak yo, dah. Ujo lolok eh, nya. Nyo dah male tu yo tu, anu anggota male. Oh, nek dah. Dalam anjung jadi. Nyo lanjang, bisuak ka babulo, eh. Rolu le anjang deh, dah daripado makan dah mah. Iyolah. Ndak ka makan dah anjang deh dah. Anjung tu deh paling. Ayo, pernah masak nasi deh, mebo je dah mah. Yo, kok kawan tu, tu je disuruah sado ka bemerah je, bini lah samanjang deh leh. Yo, lelo je ciek, samo lah makan je anjang deh mah. Pernah tanak nasi, masak nasi deh lewat, ka bali somba ke ka pasar. Ka magic ni. Poniang lo deh nyo. Dapek laki pamale lo mali tu. Mintak piti untuak bali somba, nak dagiah deh, suruah nak mama pon padi, payah lo. Kini makan lah ko deh. Samo lo, makan janjang nasi ko lo. Weh, yo anjuang lah sudah tadi dak jalan. Konjik den lah bagi makan ah ni. Konjik tu. Woi, lolok ah. Wow. Makan ah. Makan ah lai. Beko den jalan ko. Itu yang babok tadi tu lah daging makan deh, namo deh. Yang tarunak mah itu deh, mirip lo juda tu, eh. Iko. Ayo. Itu ka jalan lai. Tu suruah dah masak nasi. Badek bana. Kadang udah adon mah. Balain-lain je bantuak tarunak dah, deh bantuak dah lah lain je. Weh. Nyak tarunak lah lain je. Pamainan harus banyak kini. Dak cik anjuangnyo, konjik itu tahu lai. Yo, pamainannyo bermanfaat lah. Kau dapek untung itu tahu sudah. Oh, dak ado tu anjang ke. Konjik ni yo, karajo. Dek, dek, waktu dia. Ha, dulu ah, bonek emang. Kau jalan lu, kau deh. Tu bantuak dah, bantuak tu lah, dia ni. Dah, dah, dah. Kau dalam konjik ni. Lah masak nasi, Cik. Nasi, ah. Tu makan udah, tu makan alai. Tu, lah masak magic. Oh, lah. Lah, caliak lah. Kok banyak dia dah deh. Iki tarunak lah dia makan kali. Biar nak sombong lo bantuak. Eh, iyolah, mah. Tambok mano? Piti 2000 dagiah dia nya tu. Ah, boli lah sombong kalau apo tu ni. Eh, boli lah. Oh, mui nasi putiah makan deh. Samo jo makan nak kuciang ni. Lah, biasonyo bantuak dah bantuak kuciang. Ah, tenang, ni udah ni. Nah, kalau maleh dah, mana lagi sombong dah. Astagfirullahalazim, mangucap ye, mangucap. Ya udah, pamaleh tu ada. Eh. Piti 2000 dagiahnyo, oh, piti 2000 dah dapek gini dah. Aku ka makan nasi putiah. Iyo, pi lah. Cari sombong. Kau dah lah ni. Ni cari lah. Aku dah lah ni. Kok ka mari ko dah tadi? Baliak lah dah ka rumah rang gaek dah, liak konek lah caliak dah bari ko mah. Mintak piti bali sombong, nak dagiah sombong piti dah. Suruah mampon boreh. Ndak lo ditunggu eh, lolok ka lolok. Duduak di kodai itu lah karajo dah, mirik anjiang kondiak, anjiang kondiak itu lah. Baliak lah ka rumah tu deh. Jan baliak ka mari deh. Cak awak surang deh, joleh lo cicik. Yo, kalau model tu, Jek, minta maaf dah, Jek. Dah samo sayang samo Jek mah. Dah mancalinguik je lah sayang dah samo Jek mah. Mula makan di lua tu lai. Tapi piti dah 2000. Dah beko dah, sayo piti makan lua tu lai. Tu mah utang lua tu dah deh. Padinyo aja dah tumbuah tu ah. Mah makan lua tu. Dah leh sayang kinyo. Nyo malawan nyo kawan. Mula makan lua tu lai. Kotak di lai. Dah. Ado boreh. Oke, lai. Eh, main suruah mah, Cik. Pang. Alah, pang, pang, pang. Lah, bini awak masak ah. Ade, ade, ade. Wangi ko. 10.000, 10.000 sakilo. Eh, mahal lah, potong 9.000 nya. Eh, nanyek lo ko kini. Silang sanga lah, deh. Ade, ade, ade. Ah, mau lah. Bagaimana, Cik, eh? Yang ancak lah. Ko namo boreh sukun, eh? Mano? Sukun ko. Ko apo boreh tak? Kolak damo. Oh. Ko aku aduk. Kolak tobu, napo? Ko napo, eh? Yang silang sanga ni mano? Ko silang sanga dong, ko yang di ko, ko agak lingkik sek. Kok beda warna ko? Aku lah, aku angek ah. Ha, ko baru eh. Ha, iko lah. Ko Ko lah, mo. Sanga-sanga. Ko ado dah. Iko. Ko namo bore. Iyo dak bore bulok, eh. Dak, ko bore rancak, eh. Pilih sinan sanga ko. Lah, iko. Agak ningkek sek dah. Dah agiah lah 5.000 di. 5.000? Wagi 5.000 banyak ko dah. Sinan sanga ko banyaknyo. Ha. 5.000 itu. 5.000 agak banyak dah deh. Tu je lah. Ha, tu lah. Ko? Ko 5.000? Yo. Wah, sonang bini wak ko, eh. Ha. Eh, banyak. Nanti ka satahun nak makan dah, deh, deh. Eh, iyo, borek. Borek lah, Diak. Aduh. Tu ndak, Diak, di. Ondeh, ka mano lo pi ndak, deh? Eh, kalau mau, eh, ndak kui lah. Ah, muko lah, muko lah. Ado kunci, Pak, Pak. Muko lah. Ah. Kasih. Di rumah lah, Pak, bayia, di. Tadi di rumah lah, salah pakai sowak, di. Tadi di. Tagoge. Iko, aduh, iko ado, duit ko, iko deh. Kamari, jadi, jadi. 5.000 lah. Minyak masak tu. Ko agak banyak, Cek. 5.000. Ampek satangah tadi. Lah, lah. Yo. Jadi lah. Ampek satangah. Deh. Wah, cocok. Oh, deh. Ko ndak ado lagi ni, ndak tadi dak. Beko anton mai liek. Ah, deh, deh. Jadi minyak pun tu. Bongi-bongi, eh. Deh, ndak dapat tu. Ndak dapat ko dak? Ndak dapat, Pak. Ah, ndak dapat ko. Ah, amulah. Eh, dapek langsuang. Ampang, Pak, langsuang. Ampang langsuang, eh. Ah, nebeng ko. Oh, ndeh, ndeh, ndeh. Eh, banyak begitu kita. Numpang punyo apak ko. Oh, ko dah ado makan malam, eh. Oh, doh, dak. Pak aja. Ah, ayo deh. Tapi urang nan bawa aja leh. Ah, kan cak leh. Iyo. 5.000 ni deh. 5.000 ni. Cukuik bagi tu. Sulit ndak tu deh. Cukuik bagi. Halo, Nek. Apa? Yo. Yo. Sandar. Ah. Oh. Mano namo di pare tu? Lah, kau iye. Hah? Ka rumah lah, ka mano dia leh? Mano piti di? Beko jantuang utang lu, eh. Batu dia. 5.000. Batu? Itu namo bogey tanyo ni di mano tu ado beda bogey dia ni. Tu bautang lah urang nyo siko tu. Iyo, beko dibayia ko tahun lah, Jek. Lu buek sambal dulu lah. Ma piti? Tapi lah bagi piti di piti jo lai. Tapi piti di nak sadang lah. Onde, onde. Pasal lalu lah. Tak bela. Oi, lupo dak, Jek? Pi kito ka pai makan di. Nah, itu. Kalua malah sampai makan tu lai. Makan di luar kita kan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel, Kubang Kabau. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman yang lain. Kini kami baduo syuting, guys. Kawan-kawan kami sibuk. Untuk Chelsea, semoga bisa ngumpul jo kami liak. Untuk Dea, sukses video klipnyo. Tu untuk Bobby, untuk capek sehat kodol di telingo, eh. Ya, telingo, telingo. Untuk Bang Muti, Tony, Muti. Muti samo Fikri, bisa kami tunggu kedatangannyo. Yo. Tony. Ayo Bang Tony, kameramen, editor. Kuilah ngumpul sasado liak buek video yang lebih menarik pado iko. Dan satu lagi buat Julia Francisca di Pekanbaru, semoga kuliahnya lancar, cepat pulang, dan kita buat film bareng lagi bersama-sama. Dadah, Julia. Ikuen Tony. Tu ma cara dia? Mano si Bob, eh? Telepon dek Sinto. Ibu preman ni, suwe. Bola, eh. Kancang bola, contoh siku ni. Mano urang Kubang Landai yang ka manumbuak, yang ka manyomo datang ka Eler. Ma Eler, ma sono. Aku Eler, eh. Bang Paduk. Karyawan. Ha, aku karyawan yang ganteng di Kutu ku, eh. Ha, Mak Icin juga ni, ko Mak Icin. Mano masuak, lowongan apo, tak dalam ini, ha. Ikuin toh. Ha, ikuin toh. Oke, guys. Tu Bani namo tu. Bani. Oke. Itu yang Bani deh, guys. Nah, tu Bani namo deh, guys. Ko Icin, samo ko. Jangan lupo yo. Di aku tu ado. Kurang gagah di Koto ko. Kurang gagah di Koto ko. Ko si Baning namo ko. Tu, Baju Biru, Pak Penyeler. Ko mano yang manyomoh? Ah, tumbuak yeler ko. Eh, guys. Malu. Dadah lu. Dadah, dadah, dadah. Eh, baa lu, eh. Dadah lu, eh. Di belakang tu, ya. Dadah, guys.